Биир кыһыҥҥы ылааҥы сарсыарда, күн илиҥҥи хаҕахтан саҥа быган, тула сардаҥаларынан ыһыахтаан эрэр. Аатым Сергеев Саша диэн. Онус кылаас Гаврил Васильевич Егоров аатынан Мүрү бастакы нүмердээх оскуолата үөрэнэбин. Сэттэҕэ турабын. Аан бүтэн баран үлэлии таххабын. Мас чоҕоолобун, оһохпун оттобун. Оттон дьэ таннан баран оскуола баран. 10 мүнүүтэ, 15 мүнүүтэ. Оттон наһаа ырааппатах син чугас. Никонов Иван Иванович диэммин бу оскуолаҕа история уонна обществознание уруогун учууталынан үлэлиибин. Оҕолорум эмиэ манна бу оскуолаҕа үөрэнэллэр. Улаханым тохсус, кырам иккис кылаас. Оттон күнүм хаалыныыта диэн сарсыарда эттэҕэ туран оҕолору туруортаан, ас астаан эбит аһаан бараммыт үгэс быһыытынан буолбун итте уруогум суох да буолла тэһин бир уолбун аҕалабын бэйэм оскуолабар үлэһин Сырдаҕас аҥаарга манна үөрэх хаҕылыныытыгар оскуолабар кэлэбин. Мин Старсина Ина диэммин. Мин Уус Алдан Бороҕон нэһилиэгиттэн сылдьабын. Мин маҥнайгы нүөмэрдээх орто оскуолатыгар сэттис кылааска үөрэнэбин билигин. Дэриэбинэ уһуктан ким үлэтигэр, ким оскуолатыгар тиэтэйэр. Үс этээстээх таас оскуола күннэтэ үөрэнээччилэрин, кинилэри кэрэҕэ, сырдыкка уһуйар учууталларын үөрэ-көтө көрсөр. Кыралыын улаханныын суумка, рюкзак үгэн, сиэттиһэн сэннэлиһэн кэлэн, билии сырдык аанын аһан иһирдьэ киирэбит. Соторунан уруокка ыҥырар чуораан чугдааран, бары кылаастарбытыгар киирэн уруокка бэлэмнэнэбит. Ол оттон уруоктар, уруоктарым, onun таһынан араас атын үлэ, оскуола үлэтиттэн бүппэт эмиэ саҥа үлэ тахха турар. Илиитигэр кылаас сурунаалын, үөрэтэр кинигэтин туппут учууталбыт саҥа күнүнэн эҕэрдэлээбитинэн кылааспытын сырдатан киирэн кэлэр. Умсулҕаннаах уруокпут саҕаланар, учуутал биэрэр бииртэн биир хорудаҕын толорон, билии аартыгынан айаммыт саҕаланар. Тугу этиэхпин кэтээн көрөрбүнэн оҕолор оҕо билиҥҥи ыччат уопсайынан тэҥнээн көрөр эбит буоллахха возможноһа билигин элбэх ньуччалыы баран эттэххэ түргэнник олох түргэнник уларыйар ол билиҥҥи олох тэтимэ түргэн баҕайы онно оҕолор билиҥҥин биһи оскуоланы таһа иитэн таһаарар оҕолорбут үөрэтэр оҕолорбут ол олоххо бэлэм буолуохтарын наада онно ситиһэ сатыахтаахпыт сүрүн сыалбыт оскуола бу билии биэриитэ буолбатах билиини туһаныы курдук буолуохтаах буолар эбит. Сүҥкэн эппиэттээх үлэни сүгэ сылдьар учуутал бэйэтин идэтинэн хайыһыннаран, үөрэтэр оҕолоругар киэҥ билиини, үрдүк сатабылы биэрэргэ дьулуһар. Кини хас биирдии оҕоҕо баар ис күүһүн, айылҕаттан бэриллибит дьоҕурун, талаанын, бастакы кыымын булан ылан, ол оҕо дууһатын күлүүһүн арыйан, табыгастаахтык, сатабыллаахтык, саҥа кыламнаан эрэр кыымын саҕан, күөдьүтэн биэрэн, күлүбүрэччи уматан биэриэхтээх. Киһи идэтигэр таба тайаныыта олоҕун биир саамай тутаах суолун булунуута буолар. Үлэтигэр ис сүрэҕиттэн ылсыһан үлэлиир, өрүү саҥаны көрдүүр, сарсыарда аайы үлэтигэр үөрүүнэн тиэтэйэр киһи дьоллоох киһи. Оттон хас биирдии оҕо дьоллоох киһи буола улаатан тахсарын туһугар учуутал бириэмэтин аахсыбакка туран сыралаах үлэтин бүтүн олоҕун аныыр. Оттон одноклассниктарбын кытары сыһыаннарым сыһыаным үчүгэй, нормальный. Табиҕ табаарыстардаахпын, класспыт ити президеннаахпыт. Үчүгэй сыһыаным. Учуутал, олох кэрэһитэ, көлүөнэ эрэллээх сирдьитэ, норуот олоҕун түсчүтэ, инники эрэлэ. Учуутал хас биирдии оҕо олоҕун оҥосторугар сөптөөх иитиилээх, элбэх билиилээх, үчүгэйдик талбыт идэлээх киһи буолан тахсарын хааччыйар, иитэн-үөрэтэн, оҥорон, чочуйан таһаарар. Оннук киһи олоҕун санаатын хото оҥостон бар дьонугар, норуотугар туһалаах, тус олоҕор дьоллоох киһи буолар. Мин оскуоланы бүтэрэн баран хайыахпын кыра дьон быраас буолуох диэн. Онтон улаатан баран журналист буолуох баҕардым. Журналистка туох элбэх статья суруйаҕын, хайыгын, сирдэрин карьяҕын. Наһаа элбэҕи билэҕин Уонна үөрэх хоббим үөрэх. Үчүгэй ки. Ийэ тылга тапталы иҥэрии, тылы хомоҕойдук туттарга, харыстыырга үөрэтии, үөрэнээччи тылынан уонна суругунан саҥаларын сайыннарыыга, төрөөбүт тылы уонна литератураны кэрэхсии, Дорообо, тапталлаах оскуолам, дорообо, мин сүрбүт ыллыгым, дорообо, үөрэммит кылааһым, дорообо, учуутал убайым. Эҕэрдэ аҕаллым эйиэхэ, эн ииппит ыччатыҥ аатыттан, эҕэрдэ төлөннөөх эҕэрдэ, эҕэрдэ ахтыбыт сүрэхтэн. Маҥнайгы кылааска үөрэнэ, эн ааҥҥын аһаммын киирбитим, букубаар, тэтэрээт ыламмын үөрүүттэн тэппитэ сүрэҕим. Аҕалыы, амарах сыһыаныҥ, ийэлии, иһирэх тылларыҥ, өбүгэм үгэһин иҥэрэн, алааспын таптыырга ииппитэ. Уйгуну быйаҥы уһансар, хорсуннук үлэлээн хардыалыыр, кэскиллээх ыччатын аатынаан киэн тутун күн бүгүн оскуола. Оскуола олоҕу түстээччи, оҕоҕо олоххо суолуйааччы, нэһилиэк кэскилэ, кэнэҕэскитэ. Оскуола оҕо саас кустук өҥнөөх умнуллубат өйдөбүлэ бастакы араас түһүүлээх-тахсыылаах хардыылары оҥорбут сирэ. Билиҥҥи оҕо киһи быһыытынан сайдан, ситэн-хотон, обществоҕа туһалаах, бары өттүнэн кыахтаах, айымньылаахтык толкуйдуур буола улаатыахтаах. Хас биирдии оҕо туспа сайдар суоллаах-иистээх, ураты дьоҕурдаах буолар. Бу дьоҕуру кэмигэр таба көрөн арыйыы, сириэдитии, сайыннарыы төрөппүт уонна учуутал ситимнээх үлэлэрин сүрүн соруга буолар. Оскуола, улуус, республика, Россия таһымыгар ыытыллар тэрээһиннэр үөрэнээччини бары өттүнэн күүскэ сайыннараллар. Манна үөрэнээччи таһыма сылтан сыл үрдүүр, билиитэ-көрүүтэ кэҥиир, тылы байар, санаата сааһыланар, бэйэтин кыаҕын таба туһанар буолар. Омук тылын билии, элбэх тылы үөрэтии, аныгы олох ирдэбилэ, сайдыы мэктиэтэ буолла. Оскуолаҕа англия тылын сөбүлээн, дьарыктанан, кэлин үлэһит киһи буолан туһаныа, араас атын дойдулары кэрийиэ, омук дьонун кытта биир тылы булуо. Оскуола оҕотун эт-хаан өттүнэн сайдарыгар иитии сыала-соруга диэн оҕо чэгиэн-чэбдик, доруобай, чөл олохтоох, эргиччи сайдыылаах буола үүнэрин ситиһии буолар. Бу үлэ оҕону иитиигэ-үөрэтиигэ туһуланнаҕына уонна олоххо бириэмэтигэр киирдэҕинэ чөл олохтоох, доруобай, спорт кэккэ көрүҥнэригэр ситиһиилээх, олоххо миэстэтин булунар киһи иитиллэн тахсар. Кинигэ ааҕыы билии төрдө. Билиҥҥи сайдыылаах кэмҥэ оҕо кинигэни ааҕыыта биллэ намтаата. Кыра эрдэҕиттэн кинигэни хасыһан, наадалааҕын ыла үөрэммит оҕо интеллиэгэ күүскэ хайдар, информацияны түргэнник анализтыыр, олоххо түргэн уонна сөптөөх быһаарыылары ылынар. Кинигэ иитии боппуруоһугар биир бастыҥ көмөлөһөөччү буолар. Кинигэ оҕо уйулҕатын хамсатар, сайыннарар, дууһатын уһугуннарар, үтүөнү-мөкүнү сатаан араарарга үөрэтэр сүдү күүстээх. Оскуолабыты билиҥҥи күнүнэ күн күҥҥэ 660 оҕо үөрэнэр. Бастыы кылаастан 11 кылааска дылы. Бу оскуолабыт биһи нууччалыы эттэххэ с углубленным изучением отдельных предметов диэн ол туспа орох предметтэри дириҥэтэн үөрэтии хайысхатын тутуспуппут. Онон ол курдук холор, например, кэккэ ситиһиилэр бааллар ол өттүгэр. Оҕолор ситиһиилэр элбэх. Учууталлар да опыттаах учууталлар үлэлии сылдьаллар. Оҕобут ахсаана элбэҕинэн бу сыл аайы элбиир тенденция бара көрдөхпүт, кэтээн көрдөхпүтүнэ сыл аайы оскуола оҕото биэс оскуолабытыгар киирии элбээн иһэр. Оскуола инникилээх диэххэ. Оҕо оскуолаҕа ноҕурууската, аралдьыйара элбэх. Билиҥҥи дьалхааннаах үйэҕэ оҕо ис туругун алдьатар араас көстүү да үгүс. Бу маннык түгэҥҥэ көмө буолар сулууспа үлэһиттэринэн оскуола психологтара, логопед, социальнай педагогтар буолаллар. Кинилэр ис сүрэхтэриттэн кыһамньылаах сыһыаннарыттан, дьаныардаах үлэлэриттэн оҕо ис туруга, уйгута чөл буолара саарбаҕа суох. Аныгы оҕо доруобуйатын туруга, доруобай эйгэҕэ иитиллиитэ, оскуола биир сүрүн соруга. Ол инниттэн тыа оскуолатыгар доруобуйа кабинеттара аһыллан, оҕо кыра эрдэҕиттэн бэйэтин көрүнэ, туругар кыһалла үөрэнэригэр көмөлөһөллөрө хайҕаллаах. Мен ханыхпар оскуолаҕа оскуола үлэтин оҕолору сөбүлүүр эрэ киһи туосна манна үлэлиир эбит. Холор мен бэйэм бастаан биир сыл манна эттэхпинэ биир сыл үлэлэһидибит үлэлээн бастаан кэлэн үлэлээн бараммын хадда эрэ биир сыл Хынньаммытым оскуола үлэтиттэн ыччат лидерынан үлэлээбитим дэриэбинэҕэ таххаммын. Ол кэнниттэн син биир оскуолабар иккистээн эргиллэн кэлбитим. Ол ол күн ол бириэмэттэн тохтолоһуох үлэлии сылдьабын. Ырыа киһи сүрэҕэр, дууһатыгар, өйүгэр-санаатыгар тиийэр үдүрүннээх күүстээх ырыаны сөбүлүүр ырыа ураты алыптаах олох аргыһа. Кини харахха көстүбэт кистэлэҥ күүстээх, санааны кынаттыыр, сүргэни көтөҕөр, хараҕы сырдатар алыптаах, муҥура биллибэт дириҥ муора далайыныы бэйэтэ туспа нэлэмэн эйгэлээх. Маны таһынан оскуолаҕа эр дьон учуутал элбээһинэ киһини үөрдэр. Урукку өттүгэр оскуолаҕа үксүгэр дьахтар учуутал элбэх буолар эбит буоллаҕына, билигин оскуолаларга эр киһи учуутал харахха биллэ-көстө элбээтэ. Онон уолаттары иитиигэ-үөрэтиигэ кинилэр тус холобурдарынан, тутта-хапта сылдьалларынан улахан төһүү күүс буолаллар. Үөрэнээччини сиэр-майгы өттүнэн иитиигэ, такайыыга күннэтэ ахсаабат болҕомто ууруллар. Хас оскуола аайы социальнай-психологическай сулууспа тэриллэр. Оҕо доруобуйатын туругун кэтээн көрүүгэ оскуола фельдшера, эт-хаан өттүнэн сайдыытыгар физкультура учууталлара ахсаабакка үлэлэһэллэр. Үөрэхтээһиҥҥэ күннэтэ кэриэтэ саҥа ирдэбиллэр тураллар. Олору олоххо киллэриигэ бары учууталлар ситиһиилээхтик үлэлииллэр, олоҕу кытта тэҥҥэ хардыылыыллар. Тыа сирин оскуолата эмиэ хаалсыбат. Саҥа таас оскуолалар тутуллан дьэндэһэллэр, үөрэхтээһиҥҥэ саҥа ирдэбилгэ эппиэттиир араас спортивнай инвентарынан, тренажерунан, аныгы үрдүкү технологиянан хааччыллыбыт кэбиниэттэр, заалалар элбииллэр. Ити барыта оҕо үөрэҕи дэбигис ылынарыгар туһуланар. Оскуола күннээҕи олоҕо ньиргийэн олорор. Биир оҕо кыайыыта барыбыт кыайыыта, биир оҕо буруйа барыбыт хомолтобут. Үрдүкү сүһүөх кылаас оҕолоро оскуола төһүү күүһэ буолаллар, кинилэри биир тыыҥҥа киллэрэр, салайар, оҕолор бэйэлэрэ талбыт президеннэрэ уонна сэбиэт чилиэннэрэ. Хас биирдии оҥорбут дьыалаларын анализтыы, сыыһаларын көннөрө, хатаабаттарын оҥоро бэйэлэрэ үөрэнэллэр. Оҕо тэриллиилэрин саамай сүрүн аналлара оҕону инникитин тыын суолтаны ылыахтаах бииргэ үлэлээһиҥҥэ, биир өйүнэн-санаанан олорууга үөрэтии буолар. Дьарыктарым диэн үҥкүүгэ уонна сүүрүүгэ сылдьабын. Үҥкүүбэр хаан улахан ситиһимниэн Санкт-Петербург куоракка лауреат России буолбут международный күрэххэ. Уонна сүүрүүбэр улус чемпионката буолбутум. Балтараа сантиметраҕа. Кэтээн көрдөххө, кэнники кэмнэргэ оҕо телефоҥҥа, социальнай ситимҥэ, телевизорга убанан олорон хаалан хамсаабат буолбута төрөппүтү, оскуоланы долгутар. Саха дьоно былыр-былыргаттан иллэҥ кэмнэрин оонньоон-көрүлээн атааралларын астыналлара. Өбүгэлэрбит оҕону иитиигэ мындырдык, дириҥ толкуйдаахтык сыһыаннаһаллара. Араас хамсаныылаах оонньуулар киһи илиитэ-атаҕа хайдарыгар, оҕо эрдэҕиттэн мындыр, тэтиэнэх, кыайыгас, күүстээх буоларыгар иитэллэрэ. Кыһыммыт кылгас күннээх, уһун түүннээх буолан, күнү-дьылы кылгатаары түүн хойукка диэри оонньуу арааһын тэрийэллэрэ. Билигин оҕо дьоҕурунан, интэриэһинэн көрөн, талан, этин-хаанын уһугуннарар дьарыктарга сылдьар ордук. Үҥкүү ол оннук дьарыктан биирдэстэрэ. Үҥкүүнэн дьарыктанар оҕо тутта-хапта сылдьара да ураты, атын буолар. Туохха полиция бараары дьон ол ити тугунан дьарыктанан военкана военно-патриотический клуб тоҕо онно полиция киирэрбэр ситиһиилэрим ити холобура тоже портфолио он кедерин мин онно киирэрбэр көмөлөөхтөр мин ол иттэн дьарыктана дьон. Оҕону патриот, Ийэ дойдуга бэриниилээх гражданин буола улаатарыгар иитэн таһаарыы оскуола иитэр-үөрэтэр үлэтин биир сүрүн тосхоло буолар. Онон оҕону кыра сааһыттан патриотическай өйгө-санааҕа, тыыҥҥа иитии оскуола үлэтин биир сүрүн хайысхатынан буолар. Учуутал утумнаах үлэтин түмүгэ Ийэ дойдутугар бэриниилээх, Төрөөбүт дойдутун туһугар ис сүрэҕиттэн кыһаллар, ыалдьар, бэйэтин кэнэҕэски олоҕун-дьаһаҕын дойдутун кытта сибээстиир хайдах да балаһыанньа үөскээбитин иһин, кини интэриэстэрин көмүскүүргэ бэлэм, өйдөөх-санаалаах киһи иитиллэн, такайыллан тахсар. Саамай тугум диэн рекордум диэн 13-12 этэ. Приступить! Ити ВПК-ҕа ахсыс туу, сэттис туу класстан сылдьабын. Бастаан былаана убайым бииргэ төрөөбүт убайым сылдьыбыта. Ону ол кини онно дьарыктанарын ата онно күрэхтэһэ бараллар им буллай онно манна мин дьиэ буоллаҕына олороммун ол истэбин онно манна күрэхтэһэллэрин ситиһиилэллэрин онно ол ымсыырабын онно хайааммын онно ити кинини батыһаммын киирбитим. Оттон учуутал Николай Семенович эмиэ бэйэтин миин хайаабыта, ылбыта. Оҕону патриотизм тыыныгар иитии олус суолталаах, олох сыаннастарын, майгы-сигили туһунан кэпсэтии буолар. Ситиилэрбит диэн ити саамай элбэхтик кыттыбыт топпут Снежный барс. Онно наар миэстэлээн кэбиппит. Бастакы иккис иһин. Былырыын иккис буолбуппут. Онтон быйыл бастыыр ото ситиһии элбэх. Юнармия, Победа күрэхтэһии. Оннук кыралаан ити военный тохторго күрэхтээн-күрэхтээн куруук миэстэлээн кэлэбит. Оттон обычно үөрэнэн бүттэхпинэ послеобеденный баара онно үөрэнээччим. Икки биир урок, оттон ол кэриттэн дьэ үөрэнэн бүттүм да сразу военка дьарыктана. Инньэ гынан күнүс киэһэ алтаҕа эттэҕэ военканан иин дьарыктанаҕын. Онно ол бүтэн баран дьиэлээччим. Оскуола оҕо талан сөбүлээн дьарыктанарыгар бары условиены тэрийэр, арааһынай куруһуоктар тиһигин быспакка буолаллар. Техническэй өттүгэр интэриэстээх оҕолор авиамоделирование, робототехника дьарыгар сылдьаллар, кыргыттар журналистикаҕа, технология куруһуогар дьарыктаналлар. Дьиэбэр буллаҕына оскуолаттан холобура сэттэҕэ үүммүтэн дьиэбэр таххабын. Тиийэн бараммын аһыыбын бастаан. Суунабын, хайыыбын, аһыыбын, таннабын, үлэлии тахсабын. Киирэммин уруктабын ааҕын уонна бүттэ. Утуйабын. Тыа сирин учууталлара тустаах үлэлэрин таһынан нэһилиэк, улуус общественнай олоҕор саамай көхтөөх кыттыыны ылаллар. Кинилэрэ суох биир да кэнсиэр, спортивнай күрэх, субуотунньук, түмсүү ыытыллыбат. Онон үөрэнээччилэригэр үтүө холобур буолаллар. Күнүскү түбүктээх үлэлэрин кэнниттэн киэһэтин спортзалга мээчиктээн кэлэллэр. Спордунан оҕордохпуттан кыра оскуола эрдэхтэн диэбиккит волейболунан дьарыктанабын. Улахан бэйэм эрэспэртэ тиилэр бааллар. Маны оскуола сборнайыгар хамаандаҕа баарбын. Сыл аайы манна биһиэхэ үөрэх тэрилтэлэрин икки спартакиада буолар. Онно хамаанда хамаанда тэрийэммит сыл аайы кыттабыт. Киэһэ оттон оскуола киһи хараҥа ыйыта төнүлэлээн бүтэбит диэбит курдук уонна дьиэбэр тиийэн оттон да билигин үксүн киһи бириэмэтэ суох дьиэҕэ холобур киэһээҥҥи аһылыкка түмсэн ким күнү хайдах атаарбытын тугу иһитиспитин дуу иһитиспэтэҕин дуу кэпсэтэбит ахсыҥҥы күннэрбитин былаанныыбыт уонна оттон күннээҕи дьиэ үлэтэ оҕо уруок ааҕыытыгар көмөлөспүтэ буола сатыыбын кыайарбынан Тон учуутал буоларым быһыытынан көмөлөһүөхтээҕим да буолуо курдук. Олох уопута көрдөрөрүнэн, айылҕаларынан бэйэлэрэ хорсун, саҥаны, сонуну киллэрэртэн толлубат айылгылаах буоланнар, эр дьон хайа баҕарар эйгэҕэ ылсан үлэлээтэхтэринэ ситиһиилэнэллэр. Хас биирдии саха эр киһитэ айылҕаҕа чугас, илиитинэн тутан-хабан, оҥорон таһаарарын астынар. Бултууру быыс буллум эрэ, уһанары ордоробун. Уосунатта бу дьиэ кэргэн хадыр бары манна оҕолорум маны оскуола баар буоланна хайдах эрэ киһи туох кэргэним учуутал өттүгэр алдьархай өйдүүр ол кылаас ылар эрдэхпинэ маны кистээбэккэ эттэххэ Толкуйдана сылдьыбытым кылаас ылабын дуһуох ту диэммин бэйэм ханна эрэ эппиэтинэһи сүгүөхпүн эмиэ ханна эрэ хааллар курдук этим кыра кылаас оҕолорун. Ону кэргэним дьэ ыл хайаан кылааһа уох буолуоххун эйигин диэн сүбэлээн-амалаан бастакы бириэмэҕэ поддержка буолбута диэхпин баҕарабын. Ол бу тэрээһиннэргэ сүбэ булан холобур эр киһи уонна дьахтар уратытык толкуйдуур буолан өпкө ыйан кэрдэн биэрбитин бу көстүбэккэ сылдьан холобур сүбэлээн киһи үлэтигэр тирэх буолар эмиэ үчүгэй холобур дьиэ кэргэн иһигэр өйдөһүү баара. Хайа шок, тоҕо ыйытаатын? Эй, дьарыктанным. Туохха дьарыктанныгыт? Военка. Сөп, сөп. Киирэн чэйдээ. Ийэбит барбыта да? Куоракка барбыта баарын. Дьиэ кэргэн бииргэ түмсэн сынньалаҥын атаарар, дьиэ ис-тас үлэтигэр оҕо төрөппүтүнээн бииргэ сылдьар, ыарахан боппуруоһун сүбэлэтэр, өрүү өйөбүл ылар буоллаҕына, оҕо олоххо тирэхтээх, дьиэҕэ илэйэ, өйдөһүү баар буолар. Уол оҕо ыал аҕата, дурда-хахха, булааччы-талааччы буолуохтааҕын уол оҕоҕо аҕата батыһыннара сылдьан үөрэтэр. Кини күн аайы хайаан да дьиэ таһынааҕы үлэтин толорор, мас киллэрэр, уу тасыһар, хаар күрдьэр. Улам улааттаҕын ахсын бултуурга, балыктыырга, айылҕаҕа сылдьыы сиэригэр-туомугар араас олоххо наадалаах сатабыллары, үөрүөхтэри аҕатыттан үөрэнэр. Онтон киһэ дьарыктарым мин кэнниттэн дьиэбэр эттэҕэ баар буолуом. Онтон аһыыбын, уруок ааҕабын уонна иһит сүөммэр утуйабын. Онтон эмиэ сарсыарда турабын, хатылана турар. Киэһэ үлэттэн, күннээҕи түбүктэн төһө да сылайан кэллэллэр, төрөппүттэр оҕолорун кытта хайаан да бириэмэ таараллар. Киэһээҥҥи аһылыкка үгэс курдук ким күнүн хайдах атаарбытын сэһэргэһии, инникини былааннааһын, араас боппуруостары ырытыһыы, сүбэлэһии, дьэ ол кэннэ утуйуохха диэри уруок аахтыы, киинэ көрүүтэ, эбэтэр төгүрүччү олорон хабылык. Хас биирдии дьиэ кэргэн боппуруоһугар тус-туспа көрүүлээх, ньымалаах. Оҕо инникитин хайдах киһи буолан тахсара ыал культуратыттан улахан тутулуктаах. Кыыс оҕо улаатан истэҕин ахсын кини дьиэтигэр толорор эбээһинэстэрэ эмиэ кэҥээн иһэллэр. Кыыс оҕону ийэтэ батыһыннара сылдьан дьиэ үлэтигэр үөрэтэр, ас астыырга, таҥас сууйарга, таҥастан иистэнэргэ, баайарга эмиэ бастакы уруоктары ийэтиттэн ылар. Да инникитигэр, инники былааннар, былаан элбэх үөрэх өттүгэр, үлэ өттүгэр. Да оннуттан бу үлэҕэ балачча үлэлиирим буолуо иһин биир киһи ылла даҕаны тээн хаалбат эбит хайдах эрэ үлэттэ. Ону үөрэнним даҕаны уонна төһө бүлүүбүн даҕаны буну бу үлэҕэ арааһаттан олоҕум тухары оннук учуутал үлэтинэн үлэлиирим буолуо. Оскуолум, конечно, үһүлүүбүн. Бастакы класстан үөрэнэбин. Оттон ремоннубутун аачы буолбут. Бүттээхэ Дальше оннук сайда турарыгар, шыбатык үүнэ тэтэрэ турарыгар. Үөрэх, билии, норуот модун күүһэ, инники эрэлэ. Чөл, чэгиэн ыччаттаах омук хайа да кэмҥэ өлөн-охтон биэрбэт, сүтэн, симэлийэн хаалбат. Оскуола учутал Дигэр токуйдаан көрдөххө, урукку бэйэм учууталларбын да санаан көрдөххө, учуутал үлэтэ киһи олоҕор улахан суолталаах буолар эбит. Холобур, киһи төһө да бириэмэ ааспытын иһин учууталларын эппиттэрин киһи саныыр эбит, өпкө эппиттэр эбит диэн киһи Ону бу ханыахпар мен учутал үлэтэ дьаха эппиэтинэстээх уонна этэргэ кэлдикти бэринилээх дьоннор үлэлиир үлэлэр эбит. Ону мен ханаабар бу учутал оскуолаҕа уоснан эр киһи орула улахан уонна эр киһи учутал ахсаана элбэх буолара ордук диэн көрөбүн. Тоҕо деген иитии өттүгэр, үөрэтии өттүгэр, үөрэтии такайыы өттүгэр наар дьахтар эрэ буолбакка бу эр киһи улахан туохтаах суолталаах буолуону. Улаатан эрэр оҕолорго биһи инникибитин, биһи инникилэрбит, ыччаттарбыт эр дьон буолар уолаттары иитиигэ, көрүүгэ, истиигэ эр киһи туга суолтата улахан диэн көрөбүн. Уонна баар буолуохтаахтар, үлэлиэхтээхтэр. Оны түмэ халгыы даҕаны бу ылбыт-талбыт идэбинэн оҕону иитии, үөрэтии эйгэтигэр балачча үлэлиэм дии саныыбын. Үлэлиир былааннардаахпын, иннигэ былааннар бааллар.